Анатолий Игнатьевич Гоголев. История наукатын доктора, профессор, академик. Саха Республикатын наукатын академиятын вице-президенті. Россия наукатын үтөлях деятелі. Саха үгес культура тігар, Сибир түрдерін, онна Евразия мұқтарын этническая история тігар, сүйіне чинчилердәх бөдөң этнограф ученый. Сырал олады. Білінен, мән мәлдуан, бардың қолбан үріттен, әттәқі бес тәйтшаттан тақа тұстуынан нұраттыр, бескан үріттен олар олар. Ақалары ламқардақы әйтер үшінен түрт ұллақ нұраттырға керәлдір, антоларын балларынан алтай тұл үріттәқ қолбағынға керәлдір, ол егер балларыны үш үріттәқ Қолбағу бар, ол күрдің монгол тұлы ақтыр тұспа, тұңыз манжур тұлы ақтыр тұспа, оғанна ғамы әлбәқ ақсаннақ, әлбәқ үріттәқ нұраттырынан әте түрдер болады. Біліңі де татардары, башкидары, Орта Азия олары түр тұлы ақ, нұраттыры, киргиздары, қаққастыры кәтті бейкі, әңкептестер кәқпесу. Келінер болғаны, өте өтіт тұсуынан нұраттыры, Білінгәділі бәвелерін өдігілдер. Аттан диалек ең бұйытынан, тіл бұйытынан, кәнерістас тұстығынан тіл самаулағына өскір, ол көмі хеммер кәл бар, онына бар, манна кәл, итіне ал ден тілларын хүріттен үсөді өдігілдер бәвелер. Оның болы чубас тіла, онына қақа тіла итігігер. Олақ тұспа бұлырғы үріттәк болын, Бастакі ғуындар сауланылары үйескен қалбыт нұрап бұхетінен олық әдебіліғ оқ үрікке керер. Қақа үйескеніне бәтін үрікті түрікті, ғамай бұлыр дүтті, үнінен үтті соғырыңы Сибир, үтті саян алтай үріктірттен оны несей, орта сүйрін күтті тәңнәк, Сирдерінің үрионларынан, онтан үріттен бұд екі кәлбітеден үріт өске әбіті. Оны біліңгі дебілген қордаққа, қақа нұрап үйетінің өске әне, үкі үрітті әб, үкі қайынысқа, үкі қақалды нұчылы әтті қат әпқа, арақсар құрдық, ол күннен баран, ол құрдық, қас бейдің үріт өске әнер. Бастан, үнікі бар эпоха, Культурата, тыла жүйе үрітті, еме қалар, қалар бет. Кәлін нұраттыр естілдерер. Оны болларынан, онтан ұлттан, сұлттан үрітті әттіққа, бұл бастақы үрітінен түр тылла біліңгі тұтпет нұрват. Хам үріттірі, ағыламмыт үріттірі де, скипа, сибирскай, археологискай, бірема эпоха ден археологтар тұспа үріттір. Біремелері бағыр. Антуата болларына Сибирге, соғырыңы Сибирге әттіз. Әттіз бейіз, бейі әрбетін нер, әттіз бейіз өйе ұлаған хайдан үріттен. Қалдар бәті бейті, әтті соғырыңы Сибирге. Оны болла саян алтай, оны несе орты сүйруге ден үріттілдер. Оны білім анық жұрт ұллақ, нұрваттар алтайыстар, тубинестар, оны қақастар олар. Анызран етейм, Туаққа, Шимсәңгі қайысқа дәсі қазақтар, онына киргиздер керелдер. Оның болы етіні болуына Скипа, Скипскай, Сибирскай эпоха үріттен қалбыт үріттер. Ол егер болы еті жону көмеғын ритуалы, аны тұран тұттар, сәптер, хеддер, истері, материальны культура, Күдей жамандық жақ көшелер бітті, біліңгеділікті кәтір үріттері. Аны тұран бұры бұлақына олды, біліңгеділік, үйеттік білетін күрдік, үмие үтірғалақ. Атын дәрі үтті, оны бәргелер ең бір үтті.
Түр народтар, Сибирьден народтар, Атыннан народтар, хамы хағаларға раха албыт үріттар, білінгелдім, өскен үріттен қала албыттар. Тоже дәкітіне бейт үріттар біт, онтан де арақтан үріттен, әрді ғоғыс атын түр тұллақ, өскен әрі народтардан тұспа, қайысқалақ баранлар етем, үріттар біттар, өлең боларына де бұлырге олық, сетім өскі бір метр қала албыт үріттар. Білінгеді олауыран бейір материалына ден тұттар әппет кергенір үрттер бет бірдің тирен қырауыстық деққа табылды өт, мерті қоғыстық бірдің қалбы күрдік бар. Онтан жа, үкі сатамынан болуына алты сүйеттен, бейір әбет алты сүйеттен, оны сүйебіт үттерділі Кина Азия, тәбілінге Монголия, Қазақстан, үлін әттіңір, аның тұран сауырыңы Сибирьге, Алтай, Саян өріттірер, үнесе ұртыт өрділі. Үті хеддерге түр тұллақ, бұлыргі түрдер, үсударсы ол, түрт үсударсы өскен өріттен, хайдан баран кәқті біт біреметі бар. Онтыты болуына үйе, қая үттің алан көрдіққа, алты сұманды білеп бетін көрді, оны сүйелдерді керер. Ите време бастыгы Чурска каганат, екіс Чурска каганат, анту Игурска каганат, антам болуына Хакаскай, бұлырға Хакаска кагананаттар, керен мүйескен үрітті әбеттір. Ите време тер, бей бұлырға түріттер бет, кілінерттан арақтан ете Байкал үріттер керен. Ите білін әттен Байкал үнінна, при Байкал еген аттылыр онна, Байкал кәнеттен білінген. Бұрияттар республикалары, аны тұран үйіс әріптінен болуын әтем, Читау облығығыр, қағыл албыт әріптерінен кенлер бар, бір әріпті құрдықтыр, Түрванна, Монгол тұллақ, бейс ұстары, бәуелерін көтті, үйлсен әріптен әріптен қол бұғын өскәбет әріптері болу алды. Аның болуына әтем, Ете време, ате әппекадлы алтыз, оны сүйелерге соғыру өттөзекті Кена Азия онына соғыруңы Сибирьге түріттен үрескен түйет бұлыргі түрін нарваттырын тұрдарсы олары өріп береметтер. Бейі түріттер біт еті үлін Байкал, оны бұла Арға Байкал ден аттылар, при Байкалия. Олана Куруканар ден еті бұлыргі китайыскі источниктарына ағаны рүттен жондар 19 сүйетті қағылан. Олаханы итіп апыруғынан инсиян рүттен білі хата біт ұйытықтыра бар. Аны тұран теппетім күрді кәтті оныз, ағы оныз, тауансыларға археолог, энергетика экспедиция, университет көні үйіретін өкістен хан культураны аян тұрар. Археологическа культураны, оны болуына Кулуната культурата ден онына халыңыздан 100 онына 14 сүйе кер бейтер ағаларынан баран. 16 сүйе ұртотерлі үйескен үріттен бұ ағалары үйескеп бітеден. Олса ағалары үйескенлері болуына ғамы ұлған үріттен, қайынсқаны бербет, үрінен үрітінен тек келей, түрт ұллақ, Бес ұстара маңна ұйылдығы бірімі қанан ұстан дұй бәтір, берінен дұй көрін өріттен де маңна қаға сірге, кейін саға үрігер. Ленан ғана Мәккәрдер ұлақшын өскен ән бастан де тұғы ұнағы ұғығы, аны аты ағалан өскәтен өріттен, бей өріттер біт, бей жандар біт. Қалқоста аңғырлы тұсы, онын олар бұд қағайысты олар. Оның олларына атынды нұраттар, оны қолыбырдар бағылар. Оның олларына олқан ол құрды кетті қағайысты олар. Лохан хүнінен атпа баққа, оны ағысуят үкі сан арыттан үлгі болан етінне, олған өріттенен, культура бұйытынан өріттен, Кәлі жанлар түрт ұллағы, оны монгол ұллағы, дейсі ұстарын маңна
Олын нер олар бұт полициаска бейс ұстар жан аттылыр. Олар кетті семсен нұрыттан деп ұп. 16 сүйе, 2 саңар ер, 17 сүйе халын өттер. Бейін ұра бұтын бескәп біттір әден. Оны көйді біл беска албыт. Анам бол әтейім. Аға нұрады қады беска нұрыттан бар бұта ден тұлғастық. Тезіс бұйтын әтті қандық болар. Күрт Аллах народтарға, хақат Аллах қадарам, тұспа оғыз тұрар. Сауды дәққіна, түйет бірігені, тоңыз онына манзур үрітті ақтылдар. Аны тұрын жүрбі бірігені болы, монгол тұллах үрітті ақтыр, лексика жаңаттылдар оны. Атына болы қалбыта болы, 6-15, 6-16 бірігені барыта бұлыргі түр үрітті ақтылдар. Оно олейім болла бігі нұропы тұл әттімнан әті тұл классификация жеттен бар этнология. Оның болла бігі бұлыргі түр нұроттарын, бейсустарын тұллары ғар кері көрдік бұд. Олар үтінен. Оның антропология тас әттімін олан көрдік бұдынан. Әті әтті оны сауан сұлларға антропология олыңнер үнінен әті Тасаттын кәмейден үріттен кейі ғырайын қараған, оны кейіме етін шапчүгітін, оны үріттен, оны бұтынан қарақ бұтынан, онан бұғарыр деп, етікке тұрар. Олды олар деп, бетім көрді кәтті оны сылдырттан білейін, генді система ден келбетті антропология. Онан болғанын, еті әтті оны сылдырға, оны ағуан сылдыр қалылығырар, түнін ағуан сылдыр тәрді болын. Манафефелі бәден, антрополог кәләді өт. Оны білім, рас ұйонлардан әлбәк хақалар қағандарын ұлан үріттен кәпсет, үртуақтан, үйіретен. Оны болғанын антигендер, ең өпсі үріттер, оплативтер демінен барылар. Оны болғанын бейі қағын бұт, отып біріген бұт, бейі нұрып бұт, отып біріген әте білінген тұғырынғы Азия, Индия, Нұроттырын кітті әпті бәр көрдік үйі. Оның болдан әді ол шеп әлеуі идея келдер бітіп. Бұхағылар үріттірі бұлырғы әрейіске, енді әрейіске үрітті әқтірі біт антропология. Антолары болдана тұлға, хақатылары мәк ерер. 200-сәкі енді әрейіске тұл самалу ағанлары үйреттен тәхар бұттыра, тұл үйрақты әқтіра. Еті көрдік бейістен қолғыреті білінген Индиястарға ғоғырынғы Сибирьге, соғырынғы Азия. Олар бейіме, бейістеніме бар, әтті туаққа. Аға ұва, не ұва ден, үрітті, бейс ұстары ден, әлді бүлге. Ванны-ванны тұлдар, үтіндік әлбақтар кейіз көрдік. Анам болғаны саққа үріттір, структурата үрді ғырақан, ванны әндерігіне көрдік. Ана бұллақ құрдық, әдемілдер. Құлынатақ культурата әті хақығын арға ұрайынырғыр көстілігіне, нүрба, ғынтар, үйхебілі үйін құрдық ұрайынныр, онына ұнтымдатын ұрайынныр. Бұ, онына бұ үйті құлы ұра үрінден нүрбалар, онына ғынтардыр. Нұмықтыра оған әтті сүйенден мұңырдан алырынан ұраппыта. Ол ата еті дек ке, бұл саға еті ғана ұғын көрдірер құрдық, керіптен алан көрдіққа. Оның құлы бұра официальный история етерінен әбен келерер ұғыр бұл түрдіреген. Оның әті үтімді туға әтен әтай, оның екі запрос Қытай бұлыр-бұлғыттан ғұрық сұтамық, историятын ғұрық көтігерін іспетамық, олығын әті түнне әлбәқ білігітар болуқта, құлы ұра әті саққа төрдің өттін құлы ұра төрдің өттігер әтіне әті құрған тұстырынан еген Қытай ғұрығар, бұлғы ғұрығар бары білдер. Оның әті құлы ұра өсі бей туық атын үлі барары болуы дейін опрос, құлы ұра Бәтін кәмегер бастықыет Игор Сидоров Қытайға тақсан үліліқтәғын, Қытай оның әбес көхі үсіккәрдігер атамның ғи болан
тахсыбакка халбыта билле. Оттан бу калинге кемге төһөйтүнне үлө барар ий хулура. Кытай хурктарыгар. Не вопрос. Ата икиз вопростан агалар тахам. Йор чедерлиш. Агалардан басса ке кетейдет эте. Итем Ташкенге бастан институт басса ке ведения верным баран. Антуа Астамбака, Ленинградская университетка, Востоковедение института Киранон, ну, Витарбите. Вонда, Антуа Лердлатан, это Аха Сирен университетер, преподаватель, ну, Лян Барбите. А ну, Аллана, Гимнина Натаха, Тох Надатан, это Бишурин Ден, это он так сусуя. Антуа Тим, он так хюбейсуя, аттенда, Джоннар, это Катай, Луханды, Катай, то Луханды, Билер, Уриттях, специалистер, Леляннер, Тарбы, Тохтар, это Дейлера. И ты на Рордок Кастивет, он на Волхака ден, а что та время от Господа на Ротвах палат. Она на Уриттяну начала оттаха прослеживать. И ты попробовал, Тюре, Уриттяна Ланкардаха, Тора, Рюттёха надо. Он на Егор Сидорович Бетада, она бастан, он Востоковедение института, Катай отделение Кирбитом. А что-то дарки его, он там был там, где был Пиахалар Бытах, Волкан Махадов, Ескайп, Хантан Рюттёха, Нахтеви Калов. Катай Рюттёрьер, источник Тахада Кирбита, где была Нахтеви Калов, то-то, Витерда Толбата. О, когда где-то бастыкан, да? И кис вопрос бастыкан, баллан кулан тахтян. Это урод. И ты, хана, культура вескюрин, вескян, рюттян, вилявитян, на беремелергар. И ты, хаас, или не нарга рахаддар, или нарга варар, ты твахтарга. Бихер уйоннар буточа, улустар уйоннар, дянаттылдар онна. Onlara köstan duralar. Ondan kelim bolla eti, sürbe, sürbe biri sürüye alın, bastıkan bilin, eti ettiyor Allah'ın önleri yutallar. Ondan bu bilin eti, kalli karbonu emiyeten olan rütten, sıçtırna tatyen emiye eti, raspat ugler oldu. Yılanlar, eti kulturanı bolla Allah'ınlık bilin, cinciyen rütten, 12 sürüyetten evetir, Он берись в этом дагалом курдук, бахарнераллер, это культура. А нам волла на те, а антуран, это хэппетен курдук, мы хэтты шуя, хеммират, дьяхан адаты, оларгадлам. Хеммия сама Аллаху бейтнан, раз районнарга бир, хаха культура туяска, нюриттан таркамы курдук, тухта били материальной, ванна духовной культуры инан, Рюттян, фольклор рюттянлар, рюттян тахабарыты бир кенче. Анам болай ти, Бехолан аттаха 16 шуя, ике санар арттан, Уэскан тайнен рюттяви курдук бут, ити биринан. Икинан болай ти, Бүлі окуруга, Былырги Бүлі окуруга, Тыйча тауыз, ағыз сүшіббекке хылттан, Уэскүр болай ти, Бес окурукка арараулары, Білет, хаха херен, о болай. Он талан, алтан, алтан, когда хотим, алым блюют, блюют курат, то говорю я, он на волну орта, я блюю. Он талан был этим, тылеру тен, алтан, когда ха, антропология дать тунан полагал. Он талан был на тому срута, он на блюрге полицейского рута хвостеревит. А на тран тем, нюрбакан нетен сунтару тен. Оно нюрбалу хана арын ланкардаха. Олар болай те кин арыван етем. Амма ванна ленеккардер олар, нехлектер ванна улустар арыванлар. Нехлектер, олары кадыры ханлары хинлары барда ром нехапты вяребит. Эти ишады вирателлен турар нитек, аны туран кисна фуантап, бастан нуриттан турар. Бу, туу бастан, Это привыкали это хакалар уруттара жабу тугунан тогуру хакахиринан кираннар билинги туакка билинги
Bülü umnastar kiranlar am bastan non targamı tradiyen emir uttak. Onan da işte vapuras bilinmeden yanan turar kurdu kırıttata. Daha da takını ilim Allah bülü Allah'a atıyor dünyadan hakata ibet tonguslar bu Allah'a olanlar. Hatta Allah'ın eti üyehat diyor eti. Asıl eti sundar, nörbe eritiyor. Eti kiin arıyorsan kalan tarhanan muhatti süyetten, araksan nörütten kalbet. Canlar kurdu bilin. Yüretilden durar. Altay'a köstübüt koka diyen... Prinsesa diyen attı. Sakalarga taya çugahı diyen. Ya, sakalarga olan çugahı var, bılıbı olan. Anton vallarına İran tıllak, bir sustar olur bu premeleri. Doğuz üyetten hâmi ulahanlık, Bulvatna kibisidir, hettis vanna yüz üyeler bir yere bitir. Ol premiyetin ne var da, İbrahim'e uyutur olur bir siddere. O kok diyen böyle. Onun bollarına ulaşan murunnak, diyen karaktak, İbrahim'e uyutur bu Allah'tır diye. İran tıllak ürüttür, büyük ustara. Onun bollar bir yeni kıttan tüm ulaşan hitime hok kurdu, o kok prensesete. Saha sire gir bitiger bar attak ki saha du biter atnım buttu. Eti Yuhang'ı Lena etti. Ona bir et örütler biter, bilinge bile pitke pitke kurduk, ete kurukanlarga kirer ki. Ona bir et örütler biter, kirer ol. Tolka norop bir etten bir bitahikte bir eski ayıpı bu. Lena vanna amga ammakka duvar eti. Bilinge ki noruyonlarga bir eski ayıpı pitiyen bilin ödde bilbar. Paratından. Onun eti yüz Tustuğundan Altay Samallah'ın Hamallah'ı kirattılar, emniye baratlar, beyerlerin kıttılarını bu kurduklar, tebileyim, hep bitim kurduk, Tunguz, Tunguz, Manzur tıllara yüvet biyet veriyordu. Mangol tıllara yüve veriyordu, elbe ağacından torakta yüvet yok, kadılıkçıra derler. Ona tene bula yür tıllara, tıllara vallarını, bölge çürüske tıllardan arıydır, detağını kurduk, bileyim, kurallar. Ondan tol attaki ol bihi törüp büt. Olin atta bihi gerbe biter ki daha devleyin. Seriyle her septerin timirden ele onurarlar da. Yok ha. Seriyle her septerin kim olur? Timirden ele onurarlar da. Da hünyona timirden ele kurduk. Sonra da hani takalar bir emellere gitti. Manlık elitinin bir emellerde erdetenle temin üyeti orada gözüküyor. Antoda vallarına Avrupa, Asya, Ürdün olan kurdakon, bir yere bit bastakıta gitse, bir yere bitin niye bastakıta gitse, indite hağlanır. Ondan bollarına manna, bir yakı bollarına haka hürriyer, ol erdetana timir üyete, bir yere bit bulu, oh, beyiz terdüs üyete hağlanır. Onu bollarına ol bir yeme, ete uşanına deret etellerin kurduk, bu tür, tonguz mandur, Tıllah harutta bir suslara kalan itibari vaykaliyetten ondan 99 üyelerge, üyehenge muhurttan kalanlar üyeskep bitire diyen var. Onda o kendinden de Mongol tıllahtar kalp bitire bulan bu hıtem. Tuvakta tüyü, ürütte hünyundan, ondan da bir türde ürütte hıtı, bilinge hangalas türüttere. Kalanlar sıldı, ürütünden Ülü hüyen ürütten diye meyti bilingi biyim. Haka hirbit, haka hirin tiyatın hirin ham ürütte sılgıta anından ağa ürütten ambar. Anam bollan etim, tıl ürütürkenin kurdakka diktete diyen bar. Eti, ınak şuhunu kütte hitimnek tıl haka tıllara dünyadan mangol, mangol ürütte, mangol tıllarından takılıt. Tıllar, tıllar. Onun tıram at üyesi, at örütünün kıtta hitimine tuak tıllar. Dünyadan tür örütte aktar. Onun tıra yiğer bollağın ol atlarım ya tuzluğundan ayıkalı aktar. Bir atlarını kolbur ettim, bilingim, nam. Örütün lan kurduk ol. Nam atları bollağına eti Prisavalskay atın kurduk eti. Mangollar kendilerini kurduk. Çugahar kurduk.
Ата 200 километр барам баран деннар гадя көттөр, Каунаска дидде кантон. Түртылдак гимназия, ваннете Орта Азия таргаммыт ат типтера кептү беллер. Иснер тирелерин халыбор таас орону иннени бейлерин оролдоруду эвиттер агалдырды. Топтан маллар онан та хүнүндан ул унаратта хогурунгор үттак болактар этем. Алтай аны туран этем Байкал төгүрөлөр бут нарваттар ачата бирем этерсен эртете алтыс аны чөлөргө. Олардан төрүттө курдуганны бу айылга улар бүтүн бийинен эте таңаска хаппа хапка сөбүнө улан өрүттө атакка туттарда малдарга улар ий барар ба. Только төрүттө монгол особенно чүрк өрүттө актар бар. Аны туран биле бастан эптим курдук улу ийертим таңаска аны туран бергелерге Кер келдиге өчөлөр, жакталдар келгендери былыркы улакка ала албыт. Скиф анда, скиф, Сибир эпохатын кытта этим нак өрүттөр дактыр этим. Жабака бергеге диен, анынтан кыргы диен. Аны туран тем этик вопрос курдук Боровоканна тейлебит. Тарыкалар ийин баратта чотаа бир эметтен кала албыт. Атын чөрнөр оттырадым, кин фиддерге олар болгондар, культураларын олар тәһәрләр, түрге оғыстык. Аны хақалар, әрді оғыстык, ғонтан арақсан, нүрүттән ті Байкал, қайынысқа тәркеләнләр, ұрыққу, хамы түріттүр, хақаланы үрүттәк келнәрге, особенно те туттар малғарға, әкергелге, материалны культура динатты, ұтан тұта қала алды. Саха былыр бейте суруктах, бичиктах, это оно сюдер бутеем, тэгэ кырджик болы. Тэ бэлэ, хэка болла на сурга бичэ гэнан хох болы. Тодэ тэкэна хумнулла нөрүттэн, окэн баран тэ бэлэм, жүрдэр туттуут, Архонскай, хруктара, Хорох өрүттөрө кала албыттар. Те онтолор болгону тоо курдук те. Тустуунан яга ауга яуун өрүттөр ол онтолора билим. Кариас бейтнанок итал бейтнан кала албыттар билдер. Онда те олын яраттан те орто Леонардо сүйрөдөлтө булырга жүр. Асы го болгонан өрүттөккө инсиске алфавит Кирбетем я костер, алкан баран ити билим, фалькулера титнен элде манда болотнан келенян, бетен суруктан сутер бете дженем я бар. Онан ити тоа курдук. Үй дуаранан курдук хаал бетер уттар, хаал бетер. Онна фурук бечек, улаханны ити билим, бирисчанная письменность, беремних русских им курдук уртаго. Анан төрүттөр бетер ол фурук бар бит. Ол дургуанаттан кала алды деп яка бе культура бит. Антон эте билейин. Кымыз ийиттери ме калар сүнүнөн. Тамга курдук. Ону тустуунан эте тамга курдук. Та тамга дегенде биле Каспи дибис устра бебеле үрүттө учулар така знакта беттер. Ону кала алды курдук. Ону те бебелер эте Вақтар бұлырғы нұйтсан ұратын күрдік, бәбәлдері тұу естіп, етті вақа құрыян бәбәлдерін кітті кәпсетелдері ауақ құрдік. Дұрған өйәғым бұйыртынан, оңдық те бұ маңдық бейт өріттер бетер, маңдық өрітті, маңның ұрыйдар бағылары беттен. Ол қалбыта білдер. Окумарды улаханы тарханан бу хурук бичек бебенин кытта капсеттен туура куруян улаханы үрүттө бетер ахуа. Күн айы агыр эхиттери токтон этей. Тастын ду, мастын ду, тостын ду. Сахалар кендер ду? Сахалар. Атта мастын хүнюнан вална туактан, тостан. Эти түр нарваттары былырги
Ну, чаларкенлерим, сибиркенлерим яндык бара, тахитинны курдук. Төсөрүтен анна дүнянан эти тит, тит мастан оғылы вот кытыялар дүнянан. Культава дин артылар, тыгяка тахитим нах культава итейм. Гэх доктора кымыс, кымыгын тахитим нах. Сыруанлар бутин, онтон билит вақпыт туынан. Кат-катын үрдіна оғылдалар, ебет. Анан бала хүрін үрдеті түрт ұллақ, хұғырыңы Сибирін ұраттырын күрдік бір үрдіте ақыданда. Мас ванна туас. Нұчалар кем яндық, Сибирін нұчаларым яндық күрдік. Тасын ден антон, ақпыт еп ол антон. Мана тағана емер ехет оңастыватар әті болыр. Ага, той хиттер балар деду? Бақтар? Той, тойттан. Тойттар балларын аттан нұраққа, әлбақ нұраққа тарғанна деді. Нұчаларға әрді бағаттан тарғанар. Әттен тоң болы үліңі Европа балла. Сөзі арқа Европаттан сәңне атаққа тұла айылғатыр өте. Қандағыра чен қоғыз. Онан болы тетті хиттерге. Катын түрдан өскір, оны екі түрдің де тиіт, лесивница ден аттылар. Онта үнен оғарылды. Онда бір самыр өте ден атты тей тойынан оғыл. Тойынан. Құрғысқадан, мейсқа декоратық өрттен. Той көстен болар. Онда амтана өрте деше болар дейлдер. Ол көмәтті тойттан, той еттен оғыл. Өске бітер өте өте долу емен ұшалар ең. Уақтыра қыра болар еді. Тойттан ұлттан ден білім бар алды. Білген бар амуқтартан бияқа сақаларға самай чугас аймақтар біткен неқ болады? Бияқа амай чугас тылынан культуроватынан ұлан өрітті атаққа амай чугас етем. Алтай онына инесе, иккардер оғырыңы Сибирден атты бөтетем. Алтайдар, оғы бар әттаққа соғырыңы алтайдар. Анын тұран тубенестер, туба, тыба ден аттылар бәлері, онына еті енесейге оларақ қаққа астар. Олар чугастар, онына бір өттен ұлан көрдіққа еті қазақтылы, онына оғыва ден үріттен әттаққа туақтар, кіргейістер тұлдара бия чугайыр олақтылар өттен ал. Культура дәттінен, қайысқа да, Дохомна дөрүттөнлөн көрдөкөн толке кинлерге дебилин мусулман сокиран өрүттөн буккуен калбыта кая. Бия болдон тоң онаксы сеекке саң арырлы булырга эде билбитнен булырга талбын олардак. Тонна калбытал бак. Ит колор эти Европа народтарынлан көрдөккө Скандинавия хама котохир болду. Итим каннык народтар Скандинавия олорлары Швеция, Дания, онна Норвегия генде. Антоларын болла мете христианцы болары болла 12 суя тарканар ол енте булырги индер европейский итагал онна мифология кала албыт онна мөрөтөлдөр билин ите булырги индер европейский мифология кайда этеди. Сака амуга ору туркуттан кыргыз серихит ген амук ген билдерди. Анно кимна кытта хериле харете? Итинде 16 сүя бар бар инде мулан 17 сүя басаң арында кырдыклар курдук. Ах нучалар бир бәлләр тулдар сөки яктар дилваннан токтот тактар ди. Ахаларын бәбәләрен кетте, мисустарын кетте, еустарын кетте. Тәңнәннәр үтән хуннан рилес бәҗәннәр атын ите Түгірі қанысқа күрі хиддерге олар бұтты, тоңыстар ең олар көтті, хемдер оттын, бұтавы үріттер ең, оны әте білім, бұлттанар хиддерін бұджаған ең ұнта күрілан, бейдік келі өл әметтен, тұстығынан ұнта қайынсқалар әрелеспетті болуын сәп. Ол қамыр әте, білім, еті біреме әңінінен, Атын нұраттары кітті бұлады, атын бейсустарын көрді бұлады, бәбәлерін көрді.
Ван эти хамы рутта рутта дженети. Ван алты сүйекке саңара, ванның алты сүйеттен хаулана ана жабылы. Тыгын білеметер. Тыгын, это хақа бес ұстарым барытын, таңнан рүттен бір хамы уакилдер атавы ке күрдік өзінілдер. Она тұттар болуын кітті фелеспаққа риелерлер бесе бұлы дем бар. Она тұн нұраты кітті, сәпбіджан рүттен, бұлған рүтті хоқ дені. Ақыларым бәті чомчу, кейін орыйондар көйінен орып үтчондар. Ano turan te kinlerin nilleri tongustar kaldaktar idi. Onun kinler bult ağından, balığından, deruktan onlarına kırı ettiler. Hem milleti bilip, Allah asla avretleri onlar batak canlar. Ondan beyebelerin kötü ulağına kırıp bu hiri otu bu cihan kırgıyı uakurduk. Onun şöyde istibikketiyer ulağın, ulağınlık maktanavın, ona var dese de anlatın, kanlara temelerge, Рүттен кәпсет жақпыт, көрт жақпыт, кәпсет жақпыт. Оның анысқадылы, анысқы көсіп көстілілгі анысқадылы, ұлғаның еттіктірігін білімнен әт, оны үріттен әт отын, кәдір болақын да сөз жоқ болады бол. Оның әже бары шөйі, мақтанан тұран, шөйі ханан тұран, манан бүт жаққа жан бар.